dapre langazman ki nou ti pran dan nou program. E zordi, mo bien kontan ki nou pe realiz li. E mo bizin spesifie ki se enn premie batch, donk, ki'nn gagn promosion pou vinn serzan. E donk, pou ena lot lexersis ki pou fer pli divan. E donk, sa pou kontigne. Donk, mo bien kontan e mo dir felisitasion ankor a tou sa bann ofisie ki'nn exerse, ki'nn travay depi dezane, dezane. E zordi, zot merit sa rekonpans la. Ki le Dokter Navin Ramgoolam finn admet dan klinik Wellkin. Nou finn donn tou lasistans ki bizin e nou pe, biensir, donn tou sipor pou ki li kapav, dapre konsey so bann medsin, donk swiv bann tretman apropriye. Donk li finn swete osi ki li kapav, si li kapav al gagn bann lezot tretman an Inn. Evidaman, nou pe fer seki kapav, hein, dapre, pou fasilit sa deplasman la. Me valer di zour, la, li pa paret ki li pe kapav deplase. Donk nou la, kouma enn gouvernman, evidaman, nou pe kontign donn tou sipor. E mo ti a kontan osi dir, se enn moman tre difisil pou li e pou so madam e so fami. Mo teni a exprim nou solidarite avek li e nou swete ki li kapav retablir, biensir, le pli vit posib. Toudabor, mo teni a felisit tou bann polisie e polisier ki finn et promi. Sete long overdue, kouma nou dir. E ou kone tou promosion, kan dimoun gagn promosion, li aport enn tipe lazwa dan lafami. E osi pou nou dan lapolis, kan ou gagn promosion, sa promosion la, li bizin motiv ou davantaz pou ou kapav perform, pou ou kapav amenn bann rezilta. E seki pli inportan, nou ena bann ofisie ki plis ki 20 an, 30 an de karyer. E toultan mo'nn dir, mwa, mo krwar ladan. Nou kapav gagn gran, gran degre, me lexperyans nou pa kapav gagne. Alor, sa bann ki finn gagn promosion la, baze lor zot lexperyans, mo ti anvi ki zot share sa lexperyans la avek zot bann junior. Zot vinn bann role model, kouma Lonorab Premie Minis inn dir. Zot kapav montre zot kouma fer travay la pli bien. Lexperyans enn gran zafer. E samem ki mo pe espere, ki nou la pou servir lepiblik e ke avek zot sipor, bann zenn osi, zot pou motive davantaz pou kapav donn enn meyer servis lepiblik e osi lepei sorti gagnan. Mo panse disi le 20 septam, tout lafors polisier, zot pou met sa nouvo iniform la. C'est avec beaucoup de fierté, avec aussi beaucoup d'humilité aussi, ki mo'nn et promu aujourd'hui. Et mo teni à remercier le Premier ministre et le commissaire de police pour la confiance qu'ils ont placée en moi et mo rasir zot ki mo pou être à la hauteur de sa confiance. J'ai le sentiment de travail accompli et je le mérite et j'ai bien attendu. Et je dis, pour tout ce qu'on vous donne, il faut de la gratitude. Je remercie le Premier ministre.